urakwiye gushemezwa. Umutima w'Imana rero wamanutse urakwiye gushemezwa. Turaguhaye ikaze Mana mutima mweranda. Turaguhaye Mana mutima mweranda. Turaguhaye kutuza ibyiza byawe. Turaguhaye ijuru rimanukane ngaha. Uno munsi wigishe muri ngaha. Uno munsi wigishe urwaruka. Uno munsi ugirire neza. Turaguha abandi bose ishasha. Uno munsi uyobora umanuke. Uyobora ngaha. Maze ugirire neza. Urakaza Mana mutima mweranda. Mu mateka yawe niho nkura ubwenge, nicyo gituma nanga inzira yose y'ikinyoma.
ijambo ryawe ni urumuri rw'ibirenge byanje, ni umuco w'inzira yanje. Ijambo ry'Umukama. Murakoze, turashobora kwicara. Rwaruka mwese rwa diyoseze nkuru ya Gitega n'urwaruka rundi rwose mu Burundi rwadukurikirana ku isangiza umubyeyi wacu Bikira Mariya, inyigisho ya mbere y'iforumu isabukuru y'urwaruka muri diyoseze nkuru yacu ya Gitega irikiragana muri paruwase Karusi. Jewe ndavuga ni Patiri Innocent Nshimirimana, mupatiri arangurira ubutumwa muri paruwasi Katedrali Kristu Umwami yo ku Mushasha, nkaba ndi icegera cy'Ibutsamana ashinzwe ubutumwa bw'abakristo barayike muri diyoseze nkuru ya Gitega, dushinzwe byanyu mu nzi bita ngo Sedare Gitega. Njyewe ngo ntabwo rero gutanga inyigisho ya mbere ya forumu. Umutwe w'inyigisho uvuga ngo ijambo ryawe Mukama riramboneshereza, niryo rumuri rw'inzira yanje cyangwa niryo rumuri rw'ubuzima bwanjye. Tugire Kristo. Shalom. Shalom. Tumurikiwe n'ijambo ry'Imana. Bavukanye, iryo jambo ryo kuvuga y'icivugo twisanga mu Zaburi y'119 umurongo w'105. No dusanga ijambo ry'umutwe w'icivugo cy'inyigisho yacu. Bavukanye, ijambo ry'Imana ni iki? Ijambo ry'Imana ni iki? Kugira ngo twumvirize turabire hamwe uyu munsi. Tugire Kristo. Rwaruka kumutishura neza, mwaraye neza, mwiyumva gute? Aha turiniye nababere mpamvu muriringi ngo haniye. Rwaruka haniye ahari mu ngoro y'Imana muri paruwase ya Karusi muri diyoseze nkuru ya Gitega. None rwaruka murakunda ijambo ry'Imana? Abakunda ijambo ry'Imana asore bose bakiriza urutoki. None aho batakije bakunda iki? Bakunda abashiri babo? Bakunda abo mugorigori? Abatakije bakunda iki? Rwaruka murashaka kumenya ijambo ry'Umukama? Nicyo twaje kurabira hamwe uyu munsi. Mbega mu buzima bwanyu mumurikirwa n'iki? Ni ijambo ry'Umukama. Mbega ijambo ry'Umukama ryo turitegera gute? Tugiye turabire hamwe muri inyigisho y'Isaha. Twotegera gute ijambo? Mumundire tubanze dutahure ijambo icariki. Burya sinzi yuko tuvuze ijambo mwese mugitegere. Mumundire amazegenge mu mugenzo y'Abarundi. Aho hambere Abarundi baratinya ijambo, barasomera ijambo. None ijambo ni iki? Mvuze ijambo umenga ni urukurikirane gusa rw'indome ABCD ziri mu nzizi. Ariko Abarundi bo bari batahuye yuko ijambo atari ikintu gisanzwe. Noza wumva hakuraniye abantu, iyo umuntu ariko aravuga ubundi agaca yihenda akavuga, baca bamubwira ngo tinya ijambo. Siko none niba bavuze ngo tinya indome, oya tinya ijambo. Cyaratira ko umuntu avuga uyundi ariko aravuga. Mbere n'abagabo bagiye aho bateretse baritwaza rino jambo ngo umugabo ntavumba inzoga avumba iki? Avumba ijambo. None ijambo ni iki? Mbere n'umuntu akunda kuvuga amajambo menshi barakunda kumuhanura ati hewe burya rero ijambo rigukunze rikuguma hehe? Rikuguma mu nda. Mbere majambo ntupfa gusohora ijambo uko bishakiye. None ijambo ni iki? Umuntu w'umunyarusaku akunda kuvuga amajambo menshi barakunda kumubwira ati burya rero urakunda kurabagiza ngo none burya uyihoreye agira ati
ahonga bike. Udapfa gusohora ijambo umwanya wose ahonga bike. None ijambo ni iki? Ngo nta guhanga ku rurimi kandi ikirenge kihehe kiriho ntupfa kuvuga. Hari n'ahandi batubwira ngo hakwicara ku mutigito w'inkono, ngo kwicara ku mutigito w'ijambo ryanyene. Hakwicara ku mutigito w'inkono, ngo kwicara ku mutigito w'ijambo ryanyene. None ijambo ni iki? Ijambo rirafise ingufu bavukanye. Ndakubwiye ati wa mugabo ugenda wasuzira umuntu ngo patiri ngasano yanditse siko none ndabesha. Ahora harimo umwenge ariko kuratwenda aramubwira ati yego so wawe arapfuye wo umutwe kandi bavuze ijambo siko none bavuze ijambo rigizwe n'indome a na r na a na b na f na u na y na e arapfuye. Atangura kurira ndakabasha naye none nitike naye papa arapfuye kandi avuze ijambo gusa. Aho uvuga ati wowe ufise imashini sohoka yoca sohoka siko none kandi avuze ijambo. None ijambo ni iki bavukanye? Ijambo ni iki? Ni ijambo ry'umuntu rirarema, hakaba ijambo ry'umukama gusa. Ijambo ry'umukama naryo n'agatangazo bavukanye. Ndagututse utaha washavuye. Amajambo ararema akaduhindura, urahinduka kandi uriko uratumenga kuko mvuze ijambo. Bavukanye none y'amajambo y'umwana w'umuntu akomeye. Harakantu ijambo ry'umukama naryo ijambo ry'Imana. Tuti ijambo ry'umukama rikomeye rwose. Ndakubwiye ati wambawe ntuca ucikirwa siko none ngamubu nka Yesu akubwiye ati wambawe kubona gusohoka n'umurizo waneze ubwenge urakuga. Ijambo ry'umukama none ni iki bavukanye? Ijambo ry'umukama rirarema rirakiza. Mbere tukakwirabira hamwe ijambo ry'Imana si ijambo gusa, ni n'umuntu Yesu Kristo umuperesona wa kabiri w'ubutatu bweranda. Ijambo ry'umukama ni Yesu Kristo wenyene ubwiwe. Ijambo ry'Imana riri gusigura. Ijambo ry'Imana ni ubutumwa bw'umukama bwanditse mu gitabo ceranga bita Bibiliya. Umukama yaduhaye ubwo butumwa abucishije ku banditsi beranga, ku batumwa no ku bahanuzi bahumekewe na Mutima Mweranda. Ijambo ry'Imana n'ubutumwa bw'umukama bwanditswe mu gitabo ceranga Bibiliya. Ubwo butumwa umukama yaduhaye abucishije ku banditsi beranga, ku batumwa no ku bahanuzi bahumekewe na Mutima Mweranda. Twumvise ikigo cyacu mu ijambo ry'umukama riramboneshereza niryo rumuri rw'inzira yanjye. Bavukanye ijambo ry'umukama ngo turisanga mu gitabo n'ibaruwa rya kabiri umutumwa Pawulo yandikiye Timote igabane cya 3 umurongo wa 16. Tubona yuko ivyanditswe vyeranda cyane ijambo ry'Imana ngo bifasha cyane umuntu bikamutabara. Aho ni kwa Timote. Rero ushaka gutabaruka soma kandi ukunde ijambo ry'Imana. Hari ubona kuba mu ngorane udatabaruka nuko udasoma ijambo ry'umukama. Ushaka gutambuka udatsitara soma kandi uzirikane ijambo ry'umukama. Hari ubona umutikagurika ugwa uja mu busambanyi, uja mu biterasoni, uja mu buhumbu, nuko by'ukuri utarasoma utarategera ko utarazirikana neza ijambo ry'Imana. Ushaka kutazimagirika soma kandi uzirikane cyane ijambo ry'umukama. Hari ubona urayuja uhusha inzira ufatiye wari gufata iriya nziza nuko udasoma kandi utazirikana ijambo ry'Imana. Ushaka inzira itazimiza genda irondere mu ijambo ry'umukama. Ushaka kutajuragirika
mu buzima bwawe, genda usome ijambo ry'umukama. Ushaka kutabura icyo ufata, ushaka gufata ingingo nziza kandi zibereye, genda usome ijambo ry'umukama. Niho uzokura ubwenge no gutahura bigutumbereza neza ku nzira n'ingingo nziza n'ugwaruka gufata. Ushaka kugendera mu muco, soma ijambo ry'umukama. Mbere ushaka n'umusheri mwiza, soma ijambo ry'Imana. Shalom, shalom. Ababuze abasheri, genda musome ijambo ry'umukama. Muzobashaka umusheri mwiza, umugabo mwiza, umugore mwiza, ari mwikare, ari mw'ijambo ry'Imana. Niho uzosanga umugore w'ingeso nziza, ingene umukama amudondora muri vya bitabo muzi vy'ibigani, ubwitonzi, kwakohereza n'ahandi, muzogende muraba. Ushaka umugore mwiza, ushaka umusheri mwiza, genda usome ijambo ry'umukama rizokumurikira, rikwereke ingene wocagura neza. Ushaka gukomera, ushaka ingufu, ushaka guhinduka, genda usome ijambo ry'umukama. Bavukanye, navuze yuko ijambo ry'umukama ryanditse mu gitabo kirana bitwa Bibiliya. Manisabe abafise Bibiliya niranga n'abakiriza urutoki. Abafise Bibiliya cyangwa nziza ntacyo bakiriza urutoki. Mu ndabi nta na cumi mbona ngaha. None abandi mufise iki? Mufise za telefone binini bita Android, bigugwa miliyoni, ugashobora ibihumbi 40 kugura ijambo ry'umukama. Mubona bigeze bitangaje. Abandi mufise iki n'abandi bafite ijambo ry'umukama bavukanye. Bibiliya niranga ni igitabo kirimo vya bitabo byose dusanga vyanditswemo ijambo ry'umukama. Murazi ko muri Bibiliya harimo ibice bikuru bibiri. Bwa mbere ubwuzure bwa kera, siko none burimo ibitabo bingahe? Ibitabo 46 vyanditse mu ndimi z'Igiheburayo, Ikiarameya mbere n'Ikigiriki. Ego uduhande duke. Hariho kandi n'ubwuzure bushasha burimo ibitabo bingahe? 20 uteranije dusanga Bibiliya nyeranga irimo ibitabo 73. Abavuze ngo nabi barusizi ko mw'ishure baronka amanota mu biharuro. Bibiliya nyeranga irimo ibitabo 73. Dusanga Bibiliya nyeranga rero atari ibitabo gusa, ahubwo ari biblioteke. Nicyo gituma ijambo ta Bibiliya, ahavuye ijambo Bibiliya mukunda kuvuga, ni ijambo risigura ibitabo byinshi. Ta Bibiliya mu rudende ni ton biblion, igitabo kimwe. Bibiliya rero uvuze ibitabo byinshi. Bibiliya nyeranga uvuga ibitabo vyeranga, icyo bisigura. Bibiliya nyeranga isigura ibitabo vyeranga. Ta Bibiliya. Navukanye iyi Bibiliya tuyisome kuko niho hari ijambo ry'umukama. Sinzi ko mukunda gusoma Bibiliya. Asinzi nobabaza ugwaruka n'abaje bakeyi babazi n'imirongo 5 muri Bibiliya n'abasabi bakize urutoki. 5 ku mutwe ati zarisana havuka n'umuntu bakize urutoki. Hakiri kare mu ndabi abajije babazi n'imirongo 5 muri Bibiliya. Hagati aha handitswe ukuntu bakize urutoki. Mu ndabi nta na kimwe mbona bwamusengera. None abandi imitwe yawe bari nyinshi. Harimo za ndirimbo za Kikura Kiri ndabeshya. Harimo za ndirimbo za Bifes wungu Chiki washishe kuki. Harimo za ndirimbo za Satifika Shinoni, Lokero, Kisese, murazizi.
na Tel Aviv ya ahantu muri Tel Aviv muhera kuva ku kantu ka mbere gushika ku kanyuma na ka kantu barashira none bitwara amafuka y'igwaruka rwacu ibiniki nijemo ijambo ry'Imana muyuzuze ijambo ry'Umukama murisome kenshi murizirikane ko nabwiye yuko Bibiliya nyeranda sigitabu gusa ni n'umuntu umupersona wa kabiri w'ubutatu bw'Iranda Yesu Kristo amutazira Dei Verbo bisigura jambo w'Imana ngo twisoma mu nkuru za Yohana igabane cya mbere umurongo wa mbere jambo w'Imana Dei Verbo gitosha Bibiliya si n'ibitabo gusa kiratwerekana wa muntu Yesu Kristo umupersona wa kabiri w'ubutatu bw'Iranda gituma Bibiliya atari umuntu ashobora kuyihezagira tugire Kristo. Shalom. Namaze kubona umuntu ahitega Bibiliya ntawe tuva mubonye ko bisanzwe ari Nyeranda kubw'aya majambo Nyeranda ayirimo icyo gihambaye rwose wavukanye iki gitabo rero gikundi navuze ko gitabo kitwereka Yesu Kristo ushaka rero kumenya Yesu Kristo soma iki soma ijambo ry'Umukama igituma ubona utazi Yesu utaramumenya neza Yesu Kristo nuko atakanya gufata ngo usome ijambo ry'Imana umwanya wose uratuna yuko wisomera za message kuri WhatsApp urungika shenga gukumbuye byambaburiye yapfuye darashe gahene ukavuka igiso byarumbuye ubengwane urumogi aho ufata umwanya gusoma ijambo ry'Imana mwibuke yuko umubona yitwa Benedicto Miranda Sembenwa niwe yatubwiye ati burya rero umunsi urimo amasaha 228 muri amasaha 228 Benedicto Miranda yaciye ayagaburamu gutatu acavuga mu masaha 228 harimo amasaha 8 kugira gute yo gukora siko none umukozi nyawe akora amasaha 8 ku munsi hanyuma harimo ayandi masaha 8 yo kugira gute yo kuruhuka siko none avuga ko umuntu yajyanye neza atarenza amasaha 8 ku munsi none ayandi masaha 8 asigaye yayiki nayo gusenga ukaba udakora amasaha 8 nturuhuke amasaha 8 ntusenge amasaha 8 ahubwo ushishiraho kabaza toilette ubwaso uzofise ikibazo bavuga no murasenga amasaha 8 bigakundi zasa kunazi babashiri bani nabo n'ibindi byinshi bavukanye amasaha 8 yo gukora amasaha 8 yo kuruhuka n'amasaha 8 yo gusenga uko Benedicto Miranda tubigisha muri amasaha 8 rero yo gusenga harajamo no gusoma ijambo ry'Imana kusoma ijambo ry'Imana bakasenga rero ushaka kumenya neza Yesu Kristo soma uzirikane ijambo ry'Umukama uzoheza umenye Yesu icyo gituma Yeronimo Mweranda umuvunyi w'abasomyi b'ijambo ry'Imana atatubwira ngo l'ignorance des saintes écritures c'est l'ignorance du Christ ngo ukutamenya ibyanditswe byeranga niko kutamenya Yesu Kristo soma muzirikane ijambo ry'Umukama ni igitabo cyeranga kitubwira Yesu Kristo igitabo cyanditswe Amphore Diatique igitabo cyanditswe hakoresheje uvuga amaboko abiri ukuboko k'Umukama hamwe n'abantu Umukama yakoresheje dusome tuzirikane ijambo ry'Umukama ikirahambaye haba ushaka gusoma neza ijambo ry'Umukama nibwo umwigi nakoresheje mu nabare ijambo ry'Umukama uzobanza gusoma ubwuzure bwa bushasha hamwe tugenda gusoma ubwuzure bwa kera
urasoma ukumva umenga ni imigani mugwereye kubwuzure bushasha ugasubira ku bwuzure bwa kera uvuga bavuga bya bindi byaba kuri Yesu ntibavuga bavuga wa muntu umuhanuzi yavuga yari Yesu Kristo utubitangura rwose nubona Yesu ahuye n'abatumwa b'Emawusi yaciye abanza arabasigurira ibyanditse kera ngo amaso yabo bacaruhuka baca barategera ibyabaye kuri Yesu Kristo umugore wumva utabanje kubimenya ntushobora kubitegera akora kandi muzokoresha bazabafasha rwose bavukanye ijambo ry'Umukama rirafise amatazirano atari make mu nkundire ndababwira amatazirano y'ijambo ry'Umukama muri kagere Yesu abajije ba Petero abatumwa kwa Matayo igabane cya 16 umurongo wa 15 n'umurongo wa 16 yabaye ati mwumva bavuga bati baramubwira hama ku murongo wa 15 cyagati mwoho munyitane nawe bakora bavuga ati ijambo ry'Umukama mutabura gute mwonyitambiki amotanga amatazirano menshi mwotazira ijambo ry'Umukama abavuga ngo ijambo ry'Umukama ndatsire ryamurikiye jewe rikangura mu nzira n'indimi urumenga ijambo ry'Umukama n'umuri abandi bati nani urumenga n'umuco abandi bati ndatsire neza napfapfanye nayakuye ndashitseyo habari hasubiza ubuzima urumenga ijambo ry'Umukama rirarema ntirurema abandi bati ndatse n'Umukama yageresheje nihebuye urumenga ijambo ry'Umukama nindemesho abandi bati ndavye igene ijambo ry'Umukama ryahinduye ahandi hose byari byarasi ashobora kuvuga ati nanje mbona umenga ijambo ry'Umukama rirafise ububasha butananirwa mwumve ko ijambo ry'Umukama rifise amatazirano menshi ubwa mbere rero n'urumuri rw'ubuzima bwacu n'umuco nyibuke cya kivugo cyacu turiko turazirikana muri yigisha ijambo ry'Umukama riramboneshereza niryo rumuri rw'ubuzima bwanje y'inzira yanje n'urumuri rero ushaka umuco utazokuzimiza uragenda wihatire kandi wihambire rwose kw'ijambo ry'Umukama rizokuboneshereza rwawe ikora inzira nziza wufata yaza y'inywabi hamwe munyegeza ugenda mu ngeso mbi wicumuro ukororinda uja mu busambanyi uja mu biterasoni ijambo ry'Umukama rizobikubuza ushaka rero umuco ukumurikira ukwereka inzira nziza wufata genda usome ijambo ry'Umukama n'urumuri niryo muco w'ubuzima bwacu hama ubwa kabiri ijambo ry'Umukama rirarema ntirurema la parole créatrice ushaka guhinduka no kuba umuntu mushasha no kuba umuntu muzima genda usome kandi uzirikane ijambo ry'Umukama. Aleluya, aleluya, shalom. Dukomere amashyi Umukama. Ushaka kuzuka, ushaka ubuzima bushasha, ushaka guhinduka, ushaka gusubira kuba ikiremwa gishaje, soma uzirikane ijambo ry'Umukama. Muzorabe igitabo cy'Amahoro igabane cya mbere. Ijambo ry'Umukama Umukama yaravuga rigaca rirarema. None mugiye gusoma no mu gitabo cy'umuhanuzi Izaya igabane cya 55 ku murongo w'icumi no w'icumi haranditse rya jambo muzi rwose ngo kurya imvura bwirinze imanuka ikagwa idasubira mu ijuru itanejeje n'icyatsi na kimwe ngo niko n'ijambo ry'Umukama ririnze risohoka riva mu kanwa k'Imana ngo ridasubirayo ritagize gute ritarangura icyo Umukama yabitumye rigakora rirangura. Kandi murabizi Imana ivuze ntirivuze gusa, Imana ivuze rigize gute ibikoze tuzi ko mwabiziye. Haleluya, Imana ivuze ibikoze no mwe kugira ati haguruka wari kivuga uteruhaguruka. Imana ivuze ati humuka uteruhumuka. Imana ivuze ibikoze nico tumenya ngo Umukama yema ikaduhindura.
ijambo ry'umukama ni ukuri bavukanye, ntiribesha kandi ntigihenda. aho no kumugendera mu nzira zitarizo z'ikinyoma ni uko utarafatwa cyangwa utaranyurwa k'ukuri n'ijambo ry'umukama. ijambo ry'umukama ntiribesha, ni ukuri kuzima. ijambo ry'umukama kandi ni umutima, ni n'ubuzima. aho bwa kane nosoma mu nkuru nziza ya Yohana igice cya 6 murayibona aho biba byanditse ijambo ry'umukama n'ukuri ni n'ubuzima. Tes paroles Seigneur sont esprit, sont vie. murabizi none rero ushaka umutima mushasha, ushaka ubuzima bushasha, soma kandi zirikane cyane ijambo ry'umukama. izoguha umutima mushasha n'ingufu nshasha zo guhinduka no kubaho. ijambo kandi ry'umukama ni indemesho, iraremesha. mwibuke ibyashikiye Yobu. iyo atahabona ijambo ry'umukama iri kwiyegura, mugabo yarazi yuko umukama atabesha, n'ijambo ryiwe ari rizima, adashobora kubesha. araheza amakuba yari arimo Yobu murabizi.